zdjął ze mnie ten trudne brzemię prowadzenia słowa. Prosimy bardzo. No, jeszcze mi w oczy świeci, teraz już wszystko wiem. Ja mam prowadzić tą część słowną, ale ja nie jestem ani aktorem, ani powiedzmy człowiekiem, który na co dzień ma z tym do czynienia. W związku z tym może ja bym tu pana Jezielskiego poprosił. O, właściwy człowiek na właściwym miejscu. Właściwy człowiek na właściwym miejscu. Dzień dobry Państwu. Pan prezes tutaj zauważył wyraźnie, że wyraźnie nadszarpnąłem tutaj ten skarbczyk prawda, z ciastami i stwierdził, że należy mnie nieco animować, za co mu serdecznie dziękuję. Proszę Państwa, co ja mogę powiedzieć, nieco zaskoczony, a naprawdę zaskoczony tym wezwaniem. Jest to, myślę, dla nas wszystkich bardzo miła, sympatyczna okazja, żeby z tej małej scenki padły smakowite kąski i prozy, i poezji tworzonej na Śląsku przez twórców śląskich, tworzonej, no a jakże inaczej na Śląsku, niejako w podziemiu mainstreamu, prawda, nie pływającej na tej powierzchni, prawda, która się wlewa i wylewa wszędzie, a jednak kąsków wartościowych, smakowitych, inspirujących. I ja sam będę miał okazję przeczytać dwóch naszych przyjaciół fragmenty, natomiast będą jeszcze twórcy inni, przedstawiani przez innych naszych przyjaciół. Wiem na pewno, że będzie to Ania Maksym, która akurat samego tutaj przeszkadzającego mi uparcie Aleksandra Lubinę będzie czytał. Ciekawe, czy będzie przeszkadzał, jak będzie jego tekst leciał ze sceny, prawda? No wątpię. Jest taki porządny belfer, a musi rozmawiać w ławce. No nie będę przeszkadzał, bo będzie to tekst trochę lepszy. No, złośliwy jest zawsze. Dobra, policzymy się na interpretacjach. Teraz bardzo przepraszam, że nie wiem, kto jeszcze będzie w programie. Może pomożesz mi. Oczywiście. Wiem, że to będą twórcy, a te osoby będą czytały. Tak, to pani Hania Szczęsna-Kozik. Pani Hanno, kogo pani będzie interpretować? Będę interpretować pana Widerę i panią Wydrę. WW. Więc na naszej scenie wystąpi dzisiaj WW. I to jest duży plus, prawda? I pan Eugeniusz Kosmała. Kogo? Siebie. Samego. To jest ten wielki, odważny, który zdecydował się interpretować samego siebie. I pan Jacek Bara, no wiadomo kogo, prawda? Duet Barabara. Panią Dominikę? Tak, żonę. Jasne. Żonę, oczywiście. A spróbowałby na przykład Olka Lubinę, jeżeli żona sama tworzy, prawda? Ja nie wiem, czy to będzie interpretacja, ponieważ to będzie mój debiut. Proszę Państwa, będziemy świadkami debiutu. Duet Barabara dzisiaj solo, prawda, swojego, prawda, przedstawiciela na scenę wysyła. Drodzy Państwo, nie ma co przedłużać, bo ja specjalnie, jak widać, nie mam nic do powiedzenia, więc lepiej również przeczytam tekst. Ja myślę, że warto by było zacząć od odrobiny poezji może, dobrze? Bo tak było fajnie, muzycznie, nastrojowo, a jeżeli zaczniemy od poezji, a ja akurat mam pana Janusza Muzyczyszyna, wiersze do przeczytania, to ja zejdę sobie i będę miał o jedną prezentację mniej, co będzie moim wielkim bonusem. A tak naprawdę, proszę Państwa, po tej pięknej dawce muzyki to chyba jest pora na poezję i łagodnie w to słowo wejdziemy, płynnie, niejako melodycznie. Ja powiem tylko, że jestem daleki od tego, co teraz króluje przy prezentacji współczesnej poezji, czyli całkowicie beznamiętnego, całkowicie jakby wypranego z emocji czytania tych wierszy. Odnoszę wrażenie, że jeżeli ktoś odczuwa taką potrzebę, niech to robi. Natomiast ja pozwolę sobie te wiersze naprawdę przeczytać ciepło, nieco bardziej lirycznie, dlatego że one właśnie takie są. Więc nie będę starał się ich czytać niedbale. Uprzedzę Państwa o czymś jeszcze. Nie jestem aktorem,
choć pracuję z aktorami. Dlatego pozwoliłem sobie na eksperyment, do którego sam zawsze namawiam. Nie przygotowywałem interpretacji tych wierszy. Oczywiście przeczytałem nawet 2 razy, ale nie zastanawiałem się, jak je będę czytał, co z tego wyjdzie. No to zobaczymy za chwilę. Godła autora nie będę czytał, dzisiaj się dekonspiruję. Autorem jest pan Janusz Muzyczyszyn. Tytuł jak myślę już całego tomiku, prawda, przygotowywanego, Myśli słodko-gorzkie. Zacznę od mojego ulubionego tekstu. Być może będzie to lekkie zaskoczenie dla samego autora. Tekst nosi tytuł Trzmiel. Ma motto. Przyjaciele na ogół pomagają żyć i przeszkadzają pracować. Zgadzamy się z tym, prawda? Obrażony, że śmiałem dotknąć kwiat, z którego właśnie miał zamiar spijać nektar, zahuczał groźnie. Zupełnie tak samo jak ty, kiedy cichaczem dotknąłem ustami twoich ramion. Gdy właśnie pisałaś zaległe sprawozdanie w sobotę wieczorem, zamiast napić się wina. Już wolę, gdy rozwijasz skrzydła jak motyl i promieniejesz w słońcu w moich ramionach, zamiast huczeć na mnie jak obrażony trzmiel. To jest ten tekst, który naprawdę bardzo lubię. My mężczyźni wiemy, o czym mowa. Trzmiele są piękne, naprawdę trzmiele są piękne, są tłuściutkie, są włochate, są ciężkie, ale są piękne. I dlatego pięknie, zaraz potem. I znowu mamy motto. Piękno jest tym, co czujesz wewnątrz i co odbija się w twoich oczach. Sofia Loren. Panowie, posłuchajcie. Zdobywanie kobiety jest jak poznawanie obrazu mistrza. Z daleka widzisz tylko temat. Kolory, kształty, światło. Odbierasz pierwsze wrażenia. Nie wiesz, czy ci się spodoba. Podchodzisz i dostrzegasz szczegóły wcześniej ukryte, delikatną kreskę artysty. Będąc zupełnie blisko, możesz wreszcie zobaczyć precyzję jego dzieła. Widzisz